Take a look at what happened. Amerikar furan president Donald Trump Pennsylvaniar mazé nirbasonor boktobbo dedde thaimor mazé honikka onna fang fang gorí guli fire gorí diye Donald Trumpor gaar mazé. Donald Trumpor gaar mazé guli forar fore sairó dhákottún Donald Trumpor guard ókkole hefazot gorí raikkíl Donald Trumpore. Guli fire gorar fore dehá zadde Donald Trumpor gaar mazé, mukor mazé, hanor mazé rokto. Guli forar fore toratori garir mazé tuliyóre Donald Trumpore cefa dibálla niyói. Nirafotta fous ókkole zanaiyé de Donald Trumpore sikitsa gorer. Fire goijjé de guli íba Donald Trumpor han bái goliyóre neeli giyói. Sairó dhákottú guli solaiyé de manúic íbare tuaibálla buli fulic ókkol bair ói giyói, neeli giyói. Aró zanaiyé de Donald Trumpor fatiye sinta goríbar honó karon nái, ói giyói de yían ói giyói. E guli fire goijjé de manúic gore tuaibálla buli bibinno dóronor fous ókkol neeli giyói Amerikar mazé. E elakar mazé nirafotta bahini ókkol agagura gorí diyé ehón. Fore Pennsylvaniar elakabasi zanaiyé de hámla goijjé de manúic íbare mari félaiyé. Ehón Donald Trump nirafottar mazé asé. Bibinno decór raza ókkolle cúkuriya zanaiyé Donald Trump gulittún basi faijjé de yían. E video gore share goríyóre oinno zonoreyó dehár cúzuk gorí diba. That chart, that chart's a couple of months old, and if you want to really see something that's sad, take a look at what happened.